Depuis ses ailes, le lac parfait parlait des ouragans de pensées d'enfants rêvant des vagues qui s'envoleraient. Mais ce n'était pas cela que je scrutais. Avant, il y avait des voix. Je sombrais dans l'imperfection des signes rares. Je précisais la raison de l'horizon. Il entendait le temps par l'unité invisible, avec toute l'eau de la terre et avec tous les éléments. C'était un être d'échange, et nous en sommes tous issus. Elle communiquait avec lui et partageait sa lumière. Elle avait la musique au bout des yeux et le souffle du vent de la naissance. Elle avait l'aisance comme instrument et la décadence des citadines pour la liberté qui s'imprime, mais c'était une fausse révérence pour cacher ses errances. Je connaissais le brouillard et l'espoir restait une autre histoire. Je l'ai vue parce que ses yeux savaient s'envoler comme une libellule. Je l'ai vue, seule, seulement elle n'était pas là. Elle n'était plus elle. Elle était plus belle que la beauté. Elle écoutait l'amour comme l'éternité dans une galaxie de cellules. Les feuilles des arbres, l'herbe, les fleurs et les fruits dansaient avec le vent. L'horizon s'avançait sur la plaine, descendant vers l'océan ultime, entouré des montagnes traversées, protégeant le lac. Le vaisseau était proche. Ils marchaient ensemble. Ils voulaient parler, mais attendaient la fin de leur premier silence et partageaient leurs regards en comprenant la similitude. L'unique chance retrouvée, l'improbable merveilleuse possibilité. J'ai une heureuse perception des dérisions utiles des prières. J'ai eu ce mélange de nos deux lumières quand, à cet instant, nos temps se sont croisés cette nouvelle fois, comme le renouvellement du retour de l'amour. Il y a une heure, j'étais heureux, et elle était certaine de l'absence totale de la haine. Elle était pleine de tendresse, et de gestes, et de douceur. Elle était couverte de patience, recouverte de délivrance, dans l'errance d'une multitude de couleurs. Le hurleur apprenait à oublier la douleur et l'horreur restait sur l'aurore, juste avant la pluie, comme elle, qui attendait un vrai chanteur. Elle ne savait pas ce qu'il disait, elle avait tant de souvenirs à décrire, tant de rires à parcourir, tant de plaisir à sourire. L'avenir pour elle n'était qu'une aquarelle, et il allait en transe, vers elle, en apparence, parce que la naissance est un couple, et ils étaient souples, simplement. Ils marchaient tous les deux vers le levant et le très-haut, à travers l'espace, dans leur vaisseau, sur la trace d'autres vies, d'autres esprits, d'autres croyances, à la parfaite symétrie de notre savoir, pour pouvoir un jour, dans cette improbable galaxie originale de la vie, tout voir, tout comprendre, tout être, tout entendre. Il y avait deux portes, deux univers et une route, coûte que coûte, marche, ou aime, ou rêve, sans aucun doute sur notre route, l'unique et ultime, fantastique possibilité. Il s'écoutait. Ce 13 novembre 2001, lisière de la forêt de Montmorency, royaume de France, il palpitait d'interférence.